Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagkikita da Ronnie, Nanaela kan Cherry, naragsak na gitoy. Ngam idi imbaga ni Ronnie ang maibaon da ijay pagilian nga gugubat, nagdanag dagiti agina. Kabayatan ti panagsagsagana dagiti soldado, napanpay da William kan Ronnie, iti kantin da Cherry. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas anapauluan. Maikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan mo. Agkuyog kayo ama panidya abroad, manong? Nading ko. Ikarkararat ko. Asapay ko matanapya kayon to amin nga agkakadwa ijay, manong. Mailisi kayo kumaiti ang yaman na paggad. Agyaman kami ading ko. Dahita nasam it abalikas mo, ti balon mi amapan ijay gubatan. Nagpintasan ti kapidwam. Nakita ki din. Ngam balasitang pa idi. Ita, balasagan anak kapimpintas. Kung natumat kan ka, napintas kan nasingpat ti kapidwak. Jerry, napintas ka kano kuna ni William. Sige inkamin. Tama nga mapanawan kami. Anya ti imbaga ti kapidwam, sakbay apimanaw da. Mangrabrabak la siguro, nang. Naragsakan ka pa anak ko. Isaan mo lata ka di anapo nas tiriknam iti day di soldado. Ay, italimang ko lang iti kaunggak ti marikriknak, nang. Anya nga rod katadamot nagasgasat a babae iti biyag na. Wan, anak. Oray adariknam iti maysa a tao. No adda nakauna, ay iawan mabalin mo. Wen, nang. Iso nga rod jay kunak nga italimang kulata iti kaunggak daytoy a panagayat. Makasarak kanto iti napudno nga ayat, iti husto a panawen ken gundaway. Jak amo no dumteng pay day tagundaway, nang. Awan mat maksay kanyak, no agtali na edak abalasang itinggat-inggana. Ay, saan akasta, kasano no awanak to na. Asino pa iti katakon ay nay mo iti biyag. Di na ka ditulungan nga agdalos balasang ko. Nalawat ti dadalusan dito'y balay. Trabahom day tanana. Si katikir-tikir. Siyak met ti amo. Ta siyak to ti asawa ni William. Kidawak atulungan ako tamarigatan ak nga agdalos. Dakkel unay to'y balay da. Dalosam ti umuna akad sa aran ita. Inton bigat ti may kadwa akad sa aran. Kasjay, no saan mo amadalusan amin? Dinak ibibiyang nga amom. Dalosam ti kwartok, tadda papanak. Daytoy ka ti asawaan ti anak ko. Bastos, sadot, kandugyot. Jaklag di maanusa nakabalay ti kastoy tao. Ambisyosa, uray ko manusaan na nagrawat. Nabatik ti wallet ko iti kwarto. Saan mo ka di nga inala? Sa anak nga agtatakaw. Kan sa anak pa'y nga imunag iti kwartom. Tajak pa'y nalpas ang nagdalos. Dito'y pangipananda kadag iti nasugatan tinang idistinwanda kadata. Tumulong ta amang ipan kanakwada iti pagagasan. No kastoy agubat, kasi dagiti mairaman na sibilyan. Saan lang nga sibilyan? Pati da tayo nga da iti adayo. Kat kinid daw na titulong tayo kadag iti kaalyado tayo apagilyan. Ay, una yan dagiti umay daiyag anadang ran na soldados. Ay, adda na putdan iti ima. Adda na ikatan iti saka. Kan adda pa Nay, adda manan isang patdaan na kay stretcher. Umay ka, sabten tayo da. Ay, adda manan. Manayunan man nga ruden tinasugatan na soldato. Wan nga ron. Kaasi damat. No apay ngamin apalubusan dagiti pangpangulo iti pagpagilyan ti gubat. Wan nga ron. Adu ti mairaman. Kunatay may sa agayam ko. Ano kano addasan a pagkinaawatan ti dua presidente? Isu dalangan kano ti agdinanog. Sandan nga idalan iti gubat. Nay, nakapasyar kamat dito'y balay. Kasano iti balay ti soldadaw?
Pimanawak pa'y, tamadama ti dalos ti caretaker. Agsubli akto inton madamdama, tatang. Sumurutak, ta inak mamut kitaan ti balay ni William. Anya ti aramidin nyo ijay? Inak lang mat kitain wano pa siya rin ti balay ti agbali na manugang ko. Mapanak inton madamdama. Nakadalos kan nakaluto mat siguro ti caretaker. Nakaluto ko nam. Ay, ijayak mamangaro damangan. Imbag no inlakam na kayo, tatang. No di inlak ay kat kanak di kanin na kuma. Pagluto amiti sa balay, ta iso ti kanin na. Kumusta nga tamat damanong Ronnie, ija na panandago batan nang? Ay, kasanungay ang maamuan ta. Ay, katawan kanumot signal ijay. Nagrigatan nga iti sasaadan da ijay. Makapadanag mo ti kastoy. Itapay anatuntunan dati kabagyan ta. Adamot pagdandanagan ta. Panakairanranana nagkadwada ka ni William anay destino iti gubatan. Agkadwada pa'y nga imay nagpakada. Sakit, nadlaw ko. Tinalyaw na ka ni William, idi pimanaw da. Sayang day ta pa nagtalyaw na. Adamat nga rod kaayan ayat na. Ay, dumanon tumot lati panawan, nga adan to agaram kan ka. Saan ka amaawanan itinamnama, taubing ka pa'y mag? Saan ko atarigagayan nga dagaram kanyak nang? Di mo maibagaday ta, taditay amo ti pasama, kan gondaway. Adda, dagiti banag, asaan tayo anam namaan, nga mapasamak da, kabayatan ti panaglabas, ti panawan. Kaano ti planom nga ipapanijabalay ti soldado? Apay adamagam, di mo ko na sumurot kamay. Dakas ka day, no mapantadwa. Kitaan talaang met, ti balay na. Awan ti aggatang itilakom ijay. Nila ang vina kan ti caretaker ti adda ijay. Ay, sa anak mo ta mapanaglako ijay kait. Mapanak agpasyar. Parke ka di ijay, taing ka agpasyar ako nam. Apay nga rod asika kat mapankamay. Sa anak ama panagpasyar. Inak agkita. No adda mabalin ko apakairanudan ijay. Pakairanudan? Anya ti kayat mo asawan? Ay, di mo damagain. Diskartik day taoy. Ne, asino day takaduang balasang ko? Apingin may ditoy. Iso ni tatang ko na. Apay kasla sa bali ti panagkita yu kan ko na. Anya ka diti umay na aramidan ditoy. Na, apay adamagam, siyak ti may santo abumalay ditoy. Di kan agdang magpay. Dakas ka diti agdamag, balasang ko. Awan nga min ka-is-iskan na ti damdamagam. Nakaluto ka ka din? Nalpasan. Ngam para iti dwala ang atao ti inlutok, balasang ko. No para iti doa tao lang ti inlutom. Kanon mikin ni tatang ko. Mangiluto ka langan iti sabali akanam. Nagbastos matandag ito'y nga agama. Makitkitam ka di pa'y ti kaayan-ayat ni William. Anya ka di tinagan na. Vina tinagan na nang. Aday di ti pa nakakitak ken kwa na ijetsindaan. Saan ka di ngam amuna ka? Di nakakadipansinan no kasjay nga agsabat kayo? Saan kami unay anasidag iti tunggal may sana? Kasla na panakkel man. Manipod adan relasyon da ka ni William. Saan ka di anabiit dalaang anaadaan iti relasyon? Wenang, agad-adal kami adwa ka ni Vina iti may sa pagadalan. Nadistino mat ni William iti asidag ti pagadalan. Daadan sa nakaibaw nanda ijay. Sadyay mo nga rod nakita ni William. Wenang, ni Vina tinakitak nga imuna nga imasidag ka ni William. Nakiselfie. Idi kwan, nagbalinda nga gayam. Kasla ni Vina, tinangaramid iti pamuspusan, tapno naginasidag tiriknada, kasta ka de. Kasla kastan nang. Ada nga miniditi kasla inaramid da a checkpoint iti asidag ti pagadalan mi.
Di tabangir a kanto nang. Wen, malagip kon. Pasaray adda soldado di tabangir akan to. Kaputa maatap idi nga adu ti rebelde ang magmagna dita, nga agturong ijay bantay. Saan sa kanong agbayag ti kuban? Tanagtutulagan da nga da ceasefire ti duwang agkabusor. Nasaya at mat, tapno pagawidan da tayo. Ay, may ramraman tayo kat ditoy. Imbagkit di tas saan tayo akarama na may baon iti battleground? Huwag nga rod, barang makaawit tayon. Malagip ko gayam ti kapidwam. Nabayag ka niya saan kayo nagkita? Ubing kami pa, idi pimanaw kami ijay lugar da papa. Nabati da ijay lugar mi. Ang maidikwan, imalis damat laang. Oh, kaslan ako nam. Nga ijay kayo ni syudad na nagkita. Puno da ita, bro. Di nakpay nga ron na bigbig, idi nagkita kami. Nanganak idin iti kantinda. Ngam sumagmamanon atawan tinapalabas. Idi lang na idistino kami iti dahil abanda ti syudad. At display nga arak dito'y salas. Kaslamayat ti uminom Kwa, display ni Sir Dagita. Saan nyo ko maapakibiyangan? Naimas lakit di dagito'y nga arak. Ay, ingka man mangala iti basaw, ta uminuma man dito'y salas. Anya, uminom ka dito'y salas? Ay, saan kumamot Nay, asino ka kumamang iparait? Siyak ti ama ti agbalin nga asawa ni William, nawatam. Agasawa danto nga ta. Agparparik na kanyak, akasla saan da nga agkatuluyan. Apay kumasan? Inyag ka din ni William ni Vina ditaoy no di nasawain? Kasta nga tanga agpaiso. Oy, tay baso nga ibagbagak. Ingka mangala. Kunak man no awan kwartam. Apay nga rod, nakainom ka? Mayat gayam pagpasyaran ti balay ni William. Naimas ti makan, ken naimas ti arak dayjay. Nangan ka ijay? Ay, adda ka di pay arak dayjay kat awan met ni William. Adda, istitsed nga arak ko naman. Naglamuyot nga gayo si ti karabukaw. Insarak mo man nga roden aday tangiwat mo iti arak. Anya ko mati pakasik naram, kat di mo matkwarta ti gat-gatang ko iti arak. Kan libre dayjay, nahimas pay. Dayta ti paglaingam. Di ka pa'y ngamin agagawa, tapno maadaan ka iti trabaho. Udi agtrabaho aktaw no kayat kao. Di nakmandaran, no di mo kayat ti makaraman. Dayta makidaw-dawat akanayon ti amom. San ka nga ron adumawat kanyak iti kwarta? Tadi kan ikan, lokaw! Mano ka iti tawan ni Cherry akapidwam? Inauna ak iti innam atawan. Kwentaam, numano, 29 ko ita. No, 29 mo. Inauna ka iti innam. Kaya't nasawan, 23 na ita. Wen, bro, 23 na itan. Apay ka di adamdamagam. Nadamag ko lang, bro. Nagpintas dahil siya kapitwam. Sabagay, napimpintas ngam ni Vina akaayan-ayat mo. Pudno ti kunam, bro. Ingkarim samot ka ni Vina, ngagkalaysa kayo apaman na makaawid ka. Saan ka di? Depende. No, anya ti kahit ni mami. Madlaw ko nga rod, kat kaslasaan ka pa nakasagana amang ikalaysa kan kuana. Kasta nga rod, bro. Anya ti aramidak. Ingkakadimanan isarak day tangiwat mo iti arak. Ay aglisi kay ti pagnaak. Ape adamagam no papanak. No adamat papanak, saan mo matadamdamagan? Basta makitak nga dawit mo abaskit kan bigao. Apay kumadamaga kat amukon ng kaglakaw.
Makapaawan ganas ka kasarsarita. Panawan ka man laangan. Damag ka. Adda ka manen. Anya manen ti umay mo aramidan diti balay ni sir. Kasla sino kami ngagsasaw kanyak si ka-caretaker? Intad kanyak ni sir ti karbengak amang kita dito'y balay na. Kastamot ti inana. Impyerda kanyak daytoy abalay. Aglisi ka iti pagnaak. Umunegak. Inka mangiruar iti baso ta uminumak. Ti kadi-display manen ni sir ti inumom. Anya kumangay. Di mo ko na nga da-display tapno iso ti inumaek. Kasla ka kalalaingan. Eh, Kaya't mo, taayabak ti ina ni sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryeta yu italawas anapulwan. May kari, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.